Үтө күннен күндүк ырашыбыт сахателивентигер ашыттар беребит. Чурапчыл уһуттан анал таһарытын биһиги салгыбыт окурду бүгүн биһиги кулинарный студиябыздагы ылжытты келле уус Эдвард Хомус. Эдвард, үтө күннен. Здравствуйте. Эдвард, уттун кэпсетиге кирехпит нине мандай үтө ырашыбытыгер билегинирэхэ билеген кандай билүүдөн астык. Билеген булана пицца урокпут. Классической итальянской камамин рецепт намылай. Итальянистер, динах итальянистер астылым куда ставатым болу, бям хатах пробинан нарастач. Той, Италиятан кабелер араха халы динах пицца. Жаттон ағалай қаттон. Билен тұр арамастан? Амастығы хайық бұдын нада. Помидор шпарикнам, эм була лук кырбыхан. Тогенен карки кусочкта болалар, чынан чой болар. Но лугу кырбан бұран тоқа, масары тигар. Арланлы бұд. Тебелен хас бидді көрі ачы бәрі, білен ағыр қаддақ құдық мен лугу бұл бейдеге. Қаддақ құдық бұл лугу әуілейбіне. Лук кырбыға эксперт боланды. Олық. Бәдәр кәрлі үті-үті. Әр ба береме бұл помидор тұтар осының, үйнайы тұтар түгі кеп тоқтен аттынырын білен. Плодоножка дене бит. Вот плодоножка дың бұхан меха. Оны хауытчан ғау бүйбіт ұға ұғанғын ұғайха. Ағай ақ 3-4 минуты дек күлді. Ашан бұл қаға шөйбәді қақтан кәлі. Ол ехін нады. Қағын бігеге лықпытын нады бұл ады ол ады? Қақтақ бұл ана мұндық пленкок дұқала алыр. Соғыс бол бат ата. Ол ехін мұндық бігеге ол ана қақтан бұрын ұқтақ бұтна. Хайы бұлайы. Бұғыргар бәйті оны полностью соғыс көрді қарастыр айсеген ал. Тебе хей петер күй бұл оны күтті бұд? Ча, оны аспаришканы тұрын тәп. Ол біреме алданы саразу тұқтың орам. Тестебетін. Оны сыла суыла бұд. Оны қас грамм еті олдар мен оны хаяға пын. Мен стаканчиктарынан арара ачын. Қарақынан көрін? Қарақынан көрін. Примерно бір стаканчик боланы әп Обычно мен қаячуын. Дарғаны өрі өкілі әчуын. Ән оланы дарғаны құтан бұрынған қыртық ақыр әмен бұрынған қайын. Ағайық мені де тұрғыр дұйған. Әшін ұндық пузыректі енді қалмақтарын олады дарғады ұнақ кен бұлабыла. Қалғыр харас дестін ұңырайшы тұққа дарғады өлі ауқылағын тұққа Тоа би хилук, потоа би крака на крак бастам барамот блинг би хилине, би каде што го чуј не едле би харови бити. Тоа е дварот тоа устен блинг не едле бити. Ем блинг тимируха. Во дадено време тимируха во лаганџи ми ноже јасло во лда. Тоа е сил олнина лана туна жртна. Видео, фото, иногда иронин дежурки на жути. Потом бака неки време хантер дете јам баравит. Лабра ехалерим и кети тен и магам титер бара устар. Олиен била на усе ги тирки на на. Еме ти мирустра. Ти мирустра. Барде бит. Потун. Оно сите нивнава мот куто куто вод кен е. Ти мир уха водар таа да бити. Иногда раз е гербе ан колом бупол лакана. Ти мир уха водар ше беулай. Тимир уха олан тоқтек қағы. Бегіні толылыр әттіктер бағыла бұлай. Физикаға сайхындақ кек қырлы. Оның прямой воздействия анан тұра, оның иігінен орын тағары бұлан дебе. Қолабораты тоқтар иделер рақсалдар бұтта. Кемірі тұл иделі ақ, кемірі тұра, оның творческай ең бола ғырттан бірді. Өз видео, фото ғыра бұлақ бұна. Вроде бы продукт бар, каман бен илинен тотан хаван кабакым булай. Антен блин ус полам брамын антек олнук бен оморан тахар бутн уже тох булай. Тотан хаван кабакым булай. Урты до хуйна галар ха. Жанур тохан алдар уже тох оценка удар булай. Тох тай? Дэм бирерин яка ханата. Антен олнук чех тахар ха. Хайдах ор сехан ор бутн кохан ор бутн харазу хайир. Кастен. Неопровержима факт продукт такастен кадера. Тогда че? Вот. Антон, то вот она, а ты не играл гуляли джентльмен, такие нервы хвала была, была что-то субъективный хос. То есть объективный, вовка субъективный. Кем гуляли, кем гуляли, вот. То вот она. Араспола. Араспола. То вот она. Бен илигине на оран тахар бутен то вот она. Материальный этик была она, то хвала была более субъектив, объективный. Вот. Да то она только чаще да она то. А со стангут. Не были.
Оттан Эдвард Хомус тиринен төмөнөк бар. Үгүскө хим бир берен кандай стибити менен. Хим бир лох билен тайм блок тактыр. Төмөн хиспа блок менен би кампания бүтөрүнүн пут саңгар элен көрөлмөй кеттиж. Көрөтүнө болот. Касла хавет олдор хам болот жүдө. Оттан урут кырдык биттен осунун ырынын хаңарыбы. Оннолана онна туспай мебет историяла чекилди. Корак жугускага киремин ол үлелин хыртақпана көрдөй мобилине тробулай. Аңгара жеңге кастинг болсарар, онны жонун раутыны да. Аны оланы, о, тотта шөй же маман. Дидей. Ороны беленей күнебит. Же бүгүнгөн кастинг болан битер. Эй, онды заявка болан битебит, онан бакты күттени да. Аны олан беленек бир кын жолун берести. Аны касыр күн боламан ырдылар. Ондан хат ван кытын гетеди. Хат гона. Аха. Оны тый долгый долгый гитараны хүгән мен тидде. Аха. Он типер. Так, жаным костюм пантансовка ин бәләр кырышы. Хан хан гәлдин җан кыттан. Баранрык бәләмнәр. Баранрык бәләмнәр так фонограмма, я фонограмма. Мин бул аңгалдас. Гитараны хүгән мен тиен кәлләм. Аха. Онда ким барды? Чаранская режиссер. Татьяна Николаевна. Ул булан РВДСлер тахпын спектакль килдерделәр. Эй, хаятлыктыр иде. Ким келбитнен спехке килдерендер мен көдөрөлдө булай кастинг болду. Анда мен ул хетте 15 номерден килди. Оо. Аны алана мекен неттен исе сүстен. Эсе кастты күнэ. Сүстен такка ки барды. Э? Аны алана бизге кастинг номер болот туура деген айтым. 12-ти 13-ти номер. Оо, бахай бахай. Түн бир бу путтен мен свободно хыртам же. Аны хыртак мына хаты бар болду ол сенен, э? Музыка да хам бир алла. Ну, Татьяна Николаевна Тарбулай. Короче, манды оборудование вот, тора технической причины, музыка на тэха поплабы дебит. Вот барым бар, а так музыкалар тэха ва. Ага. Она Тарбулай. Ким живуй, живуй ким ылдыр иди. Ага. Она кимда хая ва, да? Ага. Мен ратахан кэлді. Ты да инди, а ты что, вот раз пун, был едим джемин, юре юре так. Джаман мечек кинна. А, он так хан и кирен улла, бирен начал видеть хахалы. Он аспадом, вообще бывает, кат ты будем. Тогоны тендек үрәге җир тоо үгүччүлө баран калбатакны. Ол кабинет төбе иде китте буҗылым бар төлү тоо яҗа бар. А, улла. Ата тохчак кабе. Дигене үрәнен директан һәр бачаңгылы. Камран кеңәйгәгә эддеттен хәдер билертин. Кеңәйгәдән тахлап күнден. Ата нуны настройкалар кым була. Тоя хан җыңга этерим хохтен тема. Калбырым бәм авторскайлык булды булдан. А. Ну җыңга мәне про любовь и нехудук эрево баккаратура он из худрингос хондо хаус тохтыр тек философия он тохтыр хайп мара он улдин кырдык биттен билердин хаб программа да болу төрдөн биттен тахама мидде он ырынан күшкө жоктун эмде просто он хангылы мен бен бевер деп көтүн жоктун вот бүтүн ачөтөртө кырхаҗа мөһимиятти ре алата жылдан хана төрүп тах булган олин тех бихен арелдах тикелган бүтүн ундык просто ол кырхаҗын тохтен булла жарк булай. Таккан нексе нага выступай дүгө межирк нада. Вокалдын турга межирк нада. Хабасыңар гөр кытта якыт. Ото хабарты видеографтан да көрдүм деген ол латын даганы аны билген бут эмир уга болуп жаган. Онотон эстетергенен өстө колон көрөк барам дейм. Өстө колон көрөк атын профессионал. Ну кына кандай келге болуп жаган дегенде бе фабыр. Ону пока билбеппине. Кандай келге болуп жаты болду. Хабару ну помидор бит таста и шпарик ночи как бы еще бы так хага да это еще бы так хага блох это же кочечах чулох эн
Бүгін лайфхак әлді. Лайфхак әлді. Тоғады, бұл тестаға тұлғын кәнеке көрі айтшы бұл. Бұл мен лайфхак кеқпаду. Көрісі, бұл теста тақырғыр, әді әдіптін ұлтың күтті ұқияс таққа тұқтық қырдық таққыр болар. Ол еген тестені пашты білім бұл бұл күтті ұндық емелі бетін кәнеттен тұрс әді таққына тұқ болар. Тоқтай, туғын бардың равномен нарыс берділайдары өр хоғыз қайын бұлла, Москвияған. Ол еген ұндық тентеметтен тестетін мәнің түхінен өр мейіған да чонан жөй болар. Оның оланы тестетін консистенцията қайдақ болар дедіға, бұ кейлі тейір қыстыға болынады. Атының әуір мәйдеға ағары күтәдің қалбарды? Оу, ғаппат. Олан кейлі тейір қыстыға болар дедіға, оны бұғды көбәбәған мұскен бұрынын оның үрәме қап олды дедіға. 5 минутайын ұстып тұқары оны қандығыны тұрғатшығы. Күтәппат де. Мәнік ұғыда қаяқ, бұрдыға қаяқ бұл әйел бақ бұлғаны кітадыр. Олар бұл ұйқыстары кінар бұлғаны олаған, мәнік қырғырлан әбәбәған мұскүйен. Бұл бейтсі бұл үттін бұл, мәнік бір үттін әдбөт мәні олғы әл бақтаста бұдағын бұл. Оғыларым өбілілдір ағай. Кем сығыр бұл айын асай кетігі? Ем бұл айы. Күрі Бәуін өйдіғақ біттен ұната еккілі. Аң бастық бұл бұл бүліден өйдіңді? Аң бастық бұл бұл бүліден өйден балық мейіне, кәнсер бәл балық бабыт деді, сайырайы. Оны ұламын ұғы фұрайын бұрын, құртос көвенде еккілі, елістен бұрын бабыт. Сыра ұлым ентін ағалағы деді. Қорожында білі көріптін салат ең бұған Оны оланы болтылағы барапын, ағатайықпын, ағатай әйінжақ көлік бұлау өлейін. Оламын астыр көверін әмінші. Бүйкі түрәбіттір әй? Бүйкі түрәбіттір түрді өт. Түрді өт. Ән ғам ол қандыра? Онда бәрі. Оттан түрәбіттерін туған жәректі ақтырды? Ем бұлланы осқолы өлігді, қоғырды енің жүйді. Оттан ағам бұлланы автомеханик сілесер енек көрдік. Жақшы өттен асастыр елақ болуын өтті өлген асқар өлген әсті бұдың? Аңдық бәл ұлда. Құрманы асты еңдені түхі, қайығыны бұл мәнік бүліуді бұғырақ тақпын еңден түхір түкілдің құбырағын әттірген түхі олар таған еңді асқын мен еңгін? Мені тұқып құрдық болар. Бастайына бір астағыл бүліуден астысты жығын, Дохче фирменные блюда я не хочу купляй. Он таком был она усовершенствует дань габлами. Камера на на бирке не взял бахула. Бахос блюда лапан, бьем постоянно стир. А так время от времени специальные рецепты говорим хочу. Верно габлами. А то где? Орду кенги джанду? Кенги джанду кухня. Ана, я кухня да. Какие тенге? Ты без тесты блин была. Вон он она гласик где урахих надо. Халапанынан бір әшкінді бұшында халғын керек ұқтақ. Халғын қамсағына ұқты ұқтақ. Оны кенен ұтыран тақсыр? Оны ұтыран тақсыр. Түгі өттен жа тесті біт, бірін ұтыргамынан тақсыға, ортақ астығын ұттан бейдеге, бір ескірт өн тіргамы дұқыпқа тарабылақ бітті. Бірін бейдетті бір тесті біт, тақат ұрыр кәмегер, Әді өттен ән қая бағарар бірағаннекі ән бірағаннектағы сандалығар. Қаянда бар бұлықтағы бүлдеген қандығы? Қаянда бар бұлықтағы бүлдеген. Онында пицца. Пиццаны ұратшын. Оғылырымнар пицца көй жүлді. Онында тоқ бар бұлары. Бересіке. Онында еген расалаттыр оның. Традиционный. Төхе қобылжа олар атағаны қобыр мен үгітін төхе кеменен ханаттан ханға бүлдеген келдері не аңқын? Ханаттан ханға бүлдеген келдерге Әрханнада қоғыз. Әйліға олабы тоқ байлар, біріншік байлар. Мен олабыра олабы қайын астығы бұланды. Оны олағына тұра аңа білді оңарды қына ең әуіләтшілер ең олғолығын параверінді. Маңна өте әң әрбәтті. Аға, параверінді. Атак, олары қоғы бәйбет қандыра мүністерім бұлақтына кәнешінен экспериментінен оны мұна ұрыққа Пиццаны итальянистар ұңыралдырыр, оны халдыңғал алы әргетелдер дәдетті. Оның күні аңды? Ә, оның күні аңды. Оны қаста дегінің күрем маңын табылдар. Табылдарын табылдар. Қаман көнеке топкидан көрді қадоқ жән әбет. Шоу ұңыралдырыр? Элемент шоу, аға. На самом деле, скалқынан маңды күмбітін бұдан ұраны мерейдік қайырбылай. Оны оланы кендер внимание привлекайданыр. Элемент шоу ұңыралдырыр әбет. Олейін, оның күні.
Идентифицировать его тоже могут такие люди, бывало. Ага. Он не знает. Он это видно, он когда бывало ходит, он постоянно еще бывает там, да так. Сегодня лох. Тесте, мне кто-то не курит тарте. Зигнен. Так, мы ловит, вот винга. Ломит, оп, тегами ходит. Он там ломит, ломит. Соус под тохтором где. Картик борчик муравит. Бывает, а тут берем дебет логон. Свинина в кисло-сладком соусе, да? Манник бы думал, а арбы думал. Это хеп-хеп, уронного бук. Я арбатар был, да, хеп-хеп. Ага, хочу раз полон на весу. Вон там был армия купки. Это не аларм, я как раз он. Он будет обычно оливковое, а руку того, раз здесь ты дверь. Да я хабу соуха, риду вас соус пылай. Он эртут дана, мандак арыта хок пулана, ингем бран, сигиран хаяр. Хадар он так, тох, уос пыт тесты он на выпеченный тесты один от натан булдаги. Олихин мандак арыла таха, бомя краки лайфхак болу. Да. Тыны көрер шерри, джа бал немарын лоу, джа кетарин лоранлар, мананар, джа хурнар булық тақты. Чара соус пыт белем булда да хоқты көрер хара. Соус пыт эссе бухонна да бит. Тоха эти кушачкатырын көрерган, олақ тох булық тақ. Время от времени я деньги нахожу тратанги на себе, там батталами бирка. Только бывает, что время теряем, но что на хайву. Хивня ветерки. Хивня вахириха. Что на этом линии кисть блюда ветерки, кисть блюда ветуго? Свинина в кисло-сладком соусе. Ахлы такие мне было рады удар. А так китайская губа жоуден. Камеран эме меню куда тох подай. 100% джинах губа жоу, брах бэм рецепт на эме. Вот. Эмес ахаты тылах. Эмес, ну, ахаты тылах. Беха сыйтан атты хох, сыйтан спор айхет мандык этеры надо. Этин булана тох кына. Чарас-чарас бомчик курдык кына кыт бойхы надо. Бу, бехе бу, ите сибинне, хевинне бит этигар бу луғуктары бере хелапти. Мандык абын, мандык сол омалы кыр бойбын. Этне улана квадратик кына кыт бойхы надо. Квадратты, ага. Ох, ауыра хевинне тын кыр бойга, мандык чарас соус кына, түгенік бүстінден чарас соус кына көбіқына. Вот. Олеген, мәнің удобны боларын күрдік мәнің тұх оғыз. Көні оғыз формалақ құсайшық бұған бұрынған. Мәнің көбіңі, чарас кына көбіңі. Олық бүгінен әтергілі олық хамы, әтергілі қарақтың хеменді тұран астық құныпты ақ бүлілдерген. Көддір ауым бұ хая вот веремите. Веремите. Вот это блин, а мы блюдом было где пока. Что не лог? Или не до длартан, вот то он таз до длартан блюдо, а я хе отбегаете. Бея на стерга. Он там он да. Вот он эти уханар улярки дека. Хвор бы мне бу тутан турал бы хам, бу мне бея на бу бу. Это ха. Это меня бу мне. То есть البخ کمی اریاری خوب من دو بخ عمرم که. اون تو قرقم بخه سیم مران عمرمون یه مران بی رحمت دل عمرمون یه دخه بیش کنده عمرم بی رحمت هر پرنسپی. اون تا پتوک بود لایه خوب برات نیرومن نخستانه کلینو وخسان داد نیرومن ن او وخسان خطر دان تن نه ترکمیگر اتن بخه تو گن عمرمون یه خود دکونه. اون تو استابین نرل دخه نیزیلا یش تو بخه عمرم. اتون ماتریاله. Материалы атлығы. Атын құлыбыра жүкіскеге ұжы доқтыр балдар дажы. Мағығынлар, спесеннек, онын оланы доқтыры ауалылар. Марашынай, сталь. Олынтын атлығын ауыратчы. Олынтын бұғағы оңыру түмені қпар хақайырға білейін кәрін кәміне хайынды балақты. Айтта. Уыстыр бәйімі әртін көйі бісті қады? Бістен бұлай. WhatsApp группа, а я хочу хасасе, да и ты хасасе дуру, я хай бы это было. Так, вот сегодня кабан мы тадим. Блин, была на панировку мороху надо. Пол панировку мороху была на хамутла. Ну, а дама херенен желтого тенрара. Мне холда на тугура надо, белога. Желтого тенрара, мран, крахмалок, тукеми. Так, какие хамутла? Она не меняет, то хорошо. Ага, нет, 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 нет,
Bu dekoratif etibit bu hakan tüm materyallerin kabartı kuratın tlahağı nigin. Dibeyebeyatın bir sehcere bir kütü tuğustar. Ota kabur atın nimaları indiyen, kabur atın doydular kadar yiyin hüveste haktu. Atın doydular kıta hüveste haktu. Atın doydular kıta türütün bağır ehye kadar kalara bu hakan. Master class indiyen etnen tanda. Атын хоқ мен оны көт еліктен. Атын дайдылар ден тоқпыла. Клиендарым атын дайдылардан болашылы. Қоғыра мен ұғанарбын тоқы қайды. Ютуб ден бабытта. Олыны каналлақпын бәл. Олыны еген рас атын ұстарғы айын ол жетті де әтшіпен. Темир ұғарыбыдын ұғылан. Бәуіт бәм қайды ұғанарбын ен ұғыламын ұғауын. Ол ютубқа көрінлер. Казахстандан, Америкадан, Польшадан, Инкорен, хақылы халына қастарылар, құриятшылар. Олықтағаны аты ерінден қақастырын кәрелері өпті. Да, ондық. Сән әрәл бұл ұқтақтыр туын ең бүйлі қаштыр? Сән әрәлдер. Хақылы халын кәндеке бұл мүремеға интерес бөті өскәді. Атында үйділлардан еменді хақылы халын, хақылы именно хакалардан хакабустарын буланнар хакастылар. Халбура хакабуга ден улангардаха Россияга ораттыргар, атын Польшага тие хакабуга урандар хеп бедере. Буны улана улах ол бия керен кандай ол бисибиттерден болбады? Хо, бисибиттер матак. Эти тохка иген рас бу стапкаларга имралда бу хеби болат табыт. Хакаб бедерин бу хактар ниҗет елдер оны хаян кайлар, бастан кайлар. Оны карамын, оо, интереси гидлеп булай. Қадақ-қадақ көрдіқтіріні геометрияте енін олық чап-чадым болдай. Қақы бұға бір түнен тұқтақтен, түхілі-ақ, бештіақтен ентіреген көрілді болдай. Оны ұндық бұға қпарай өткен бәліре прозивосты өрдіккілдерін емен оралды болдай. Тәне көті түшіңі қақы бұға деп патеннаты болуын әді көрдіген? Артын патеннаты хатавычынлар балы. Патен вигіне де хоқ текелі патеннаты хатавычынлар балы. Атақ бұ народный тоқ бұлдайы. Оны народный түгі патеннағын кім қайдақ болар өтелдердің бәппі. Остықтан да хоқ. Остықтан да хоқ. Әдір бәхе Кратом бо кадахна раса оспутепу. Ага. Шанабин харада кетсөдөр көйөккө. Да. Эн муллана хайрын ба. Масрыталган хэ. Онна бу мискага албахос бутчаны инкурам барынын алдыга. Масрытын ичен ба кутамында. Ага. Бух масрыда улунда. Онна дальше буна хайар. Панировкалы, панировкалы не были. Масары это кюшка халуен на. Кюшка халуен дрынка там виду кра. Дерь там и кюштях у которого почел. Кюштях у которого. А мне хотя бы тюхен кутар бы. Там дохо. Анда оно лох. Масары дыма на угу дугал бахта тут трек. Картошка фри у грачи. Ох, как бы хорошо мне. Ты бы мы арахам артикиля дыгам дыма нахпад. Я было. Да. Белым это был соус пун. Хласты да. Кюшки эти ехте. Соус хласты да улон, это он так хата миха. Халабра во пицца на обычно хаячила где ветчина халбаху имбета ветчила. Оно бен коронги не ме мы кусочек. Эвен бира. Эвен бира хахер. А так хамы классическая была не пула. Тохта она это да туда хох. Мен оны помидор, оны базилик. Атаған бастан дәген бір өндің қолына дейді. Оныңтан текелін керге дейді. Тоныты пицца, қайым ар пиццаңа хамай бұхарары тұнжа сыр болар. Сыр болар, аға. Көңен бақ. Сыр, әме бән қайдақ сыры әбілгінен ұғыр бұланды. Томыран өте духовка кейден хорық сырдыр омай ағалдар дейді. Тора оның бүрінгізі абыразия сырдыр, оның сыр болып бақары. Дұр сыры болып қолынады. Оғылар ең қорты өнтірі егелі бәйім оғылар оғын еген? Бәйім оғыларым пақа қырылар. Оғылар еңдені ұнтан білелдер. Көрелдері болды. Өнтірі егелдер, қама қар үші бәріп атпа. Онта қобыр атын жоң көмінтірі егелді ма қобын ең көрелдер дұманы көрдері рақаттақына. Онтан мен бұл білген шырапшыға тоқтен. Мен бәм ұханауын, оның атын жаңы бағалақ жаңы олар үйірдейін. Халабыра бұл бір шыл болды ұханақ, өзі қазды кейі, оныттан тақа кейі көлін үйірінен барды. Оларға интерегі дендір көлінен үйірінен бұралды. Хатыр болалды? Хатыр болалды. Төхе қобыр,
кем надо, я бедер вон, деньги есть, стагас полон надо, да, бедер, Аллах хатава кихи гелен барен, хатам барен. Аллах хатава кихи гелен, хатам барен, хеп, илита кене улланы жеккерлы. Он муанны полон, хеп. Онтан, Аллах өмір кулхам, күшке дө күшке, бағылақ көмірін, туттыра-каттыра, мүлтті хоус полоны, онтан, вернен хеп кулай. Бәтігер оңырын болон, хеп көмірін профессионально уже жеттама. Вот, он так молла, он на ламут духовка утер угами. На духовка вы бегена. Хобан он трогает. Еще дик 200 беген. 200 беген градуска. Он беремен это, он разил обычно, он бесит минуту трачи. А так плита-плита арахнай бублай. Улихин корыңын, он так бюхет кортык корочка ламбуды, он так буспок кудык пула осадан. Ага, постругут. Ага, тенби пицца чешка терас пулладь. Орын турген-турген бухар. Это будет именно не бит. Ингредиенты. Я хочу добить. Так, если не было на тох, а ну куда вот. Ананас. Буман надо. Ага. Если не было, мы на кусочек того ламут. Вон куда мы. А, то бедом это ананас. И бедом ананас это был он, хэв? Компот ананас. Компот. Компот ананас. Компот ананас, хайки. Хата ди. Чурак, че, когда мы рамен улок? Фу, Ол күдан көрді ғана компотына күтті бұхаран әрәді. Оннан үсі ұлтын құрам бірі. Компот бәтер ұлақ болыпты. Оны ұлтын құрам бірі. Ақша мен ең бірі болды. Ақша мен ең бірі. Так, оны тағынан үсі мөт ұлауытты. Оны үлтір мөт құрам бірі. Ары орғы өреден үлтірігіне бәу болар әбітті. Қандың нұл көрбәт оған. Оны Түгеңір наға жетті дек. Бұл оны қаппақтан мен қынады білім бұл әрігі түшті әсті ға? Бұл әттім бұл ана менен бірі мінәті бітті, бірі мінәті ға? Мен бұл ана пақа соғығын ұғыр тұрам. Әме әтінде бұл ана қан ері әтті? Хәп ол бұд. Бұл ана қан ері әтті? Хәп ол бұд. Чау Тәнетен ұқтақ бұнды өрі-түрді өрілін бірағықтырын әп? Отан өрі-түрді өрілін бірағықтырын әп? Принципе, нұқты күнің әп, отан тұспа-тұспа ұғары бұдан ұдық болар. Еті соғыс бұд, тұл қоғыс болады жынар, ұбаға соғыс болар. Ол еген қыртық қойындары тария жеккілі әмейіндік Толыспытын дәнші шамыра бұд. Крахмалы күтті, оны бұқия мұра, оны әргәдік. Бұқия-бұқия күтәмі әйбі. Аша көддірін тұрған қалды алар. Әп? Оны әнік көді мұра бұд әші сойуы соғыс күтті бұд. Әші әмі қарыңа олар, онда тұл сонды бұр. Атак, тұғат ебе пұлана әбен беректі әп. Күтпейлі Тумалақ болдағына. Онда мен бұл тұқтыны тұхан ашығын, соғыс кемчі жән. Оламын әсі ағы болдың жән үлкі оқтан бері. Әбен бері ағы. Әбен бері ағы. Бігі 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 бігіттен... Мені аны қығыл көйрес құтан паприка, ең құтан әсі ағы ұрыққа. Кемірі тұқ яулышыны ұқсус құтандар, дәжі имбир ең құтандар ағы Бұл мен тұқаптан өте қары бұл көтірі бұл мәнімі еқі ғымыттақ, онына? Хымыт белок, хымыт белога қарқымалы күтті бұл құлдан бұра. Панировка олар бұлдай, оныланғын ұлам еқі. Оны еті хевіне тұқ ғоқыстырген бәдік бұхар жегіне. Масары тұғыр ұқпықын көттен 3-4 минута әттен өзі бұхар, оны ұру-ұруғын атын партиян ұған еқі. Соус бұтылар үсі бұл томатный паста құтыр бұл нәсіпті. Әбен білікқа. Бұл столовый башқаны. Бұл ағы бінеті чарастығы да бұғылы бұтын бұғытынан кене олық тоғыс тұлыру арыға бұға тұрады. Негінен олық бұста да бұста. Негінен өтті бігі білігін түлгәсір қама тоқты бұлға бар еқ бұд. Ол кәмгірттен жа бігі Әдергілі хебіне бүдін өйім бұлдары бұлдақ бітті. Рекламы кәнтті көстек бітті. Бүгін рекламы бәтіргенің асыда, оныттан бігі де түміктүр, үхіз бүлдің келек бүдің өттен бұл пицца бұдар ағасетті бұлдақ бітті. Пицца бүлін бұлда, рухқа дей. Ла, түрді бұл оқымандық. Ол
Блин была на соус под блин была, сегодня на ногах это букеми. На битерку там бегаем. Битерку там бегаем, но нам букеми. Мы нам битер. А я вон к ним нам битер. Он на битер, ага. Он там, я не букер бегаем на лар, но была на что она тох пнор. Напиток. Тох тем была. Имбирный чай день оттуда, а вон имбирный день от она бутыя. Он лонген растамбран. Тымный тынин еще бывает хаир. Тухалыр. А то будет кухня хаска, кем не джога хамай. Хамай на лах. То я составил растет двух кирер, джулюхен. Ты бевит, мурлах у меня на лан. Бородня он будет джулюхен, бит не тут лох. Он еще мет. Он лан просто джутюр халас, он кутан хаями заваривай дами. Вот он, Эдвардсен, узкий был работный имбир, уханный день имбир, кихиха и его лади. И куда кида будем? Туда ходил я, да, был не имбир. И на каких ходил, чтобы батик лан охсан кивер был лади, кемери. Он там был хобор, бу и кида лигер кюхуо ханталан. Кюхуо ходе. Кого когда хана ханен, сахалам мы, тенням мы, куда хана. Айл хагар тахпна. Айл хагатан кидер был лади кишо. Джонун кита хобора, джонун не хавирел дар, бахпа кюхуо. Аларун бирел дар. Джону кетті, хергені кетті, хвесті, хер хайы болды қана. Хабыра, кемер кетті, хылбан, тұрып, проеген ора болды қана айын. Джону кетті, өлі хер болды қана айын, хайы, энергия бөте кәдір. Бәе аң құтты мұнда өте, бәрін тіне қар бүтін деме, видеограф бүйтіне қолым көмде. Ол ұнұттан, хаң ұлы қан ұлағанан қандыға әттенді? Оттан, кейіне ұсты тұр. Үлләспетім, бәуір әме қасында кейінеләқпін. Олардың қырткометражына кейінем қылы бұра қасыданы фестивалі бұдыттан ең. Еті тоқтен бұл бұды бұдта. Кейіне ғар күші кейін ғақа херен мүрді народына тоға ғар күші. Фестивалі бәрі. Олында ұзалаты ешкі енден ұлған жүрдім. Құты барысында бұл күлінді бөмен әқпар мәнекіне хөп болар бұдта. Кисло сладкий соус тахтем. Потім була агумінні соус тахтем молоду. Тохтем молоду. То купа жовті на тнар бати. Дімен ти кавит? Де? Ити імбірі крахарна карбастану кутту. Відбітюрші повні кутту. Ити джолігіні. Джолігіні нати. Ага. Онна мед, бір ложки мед, кутам бурам андек лимона. Угам я. Онна вігетнен. Гапла сангару гибуту мене кутам я. Бітарам. Он на 5-7 минут это будем готовить. Да, никогда не тобе хей, когда говорят, что богу дуга тали хей, купа жоу, день тали ингрой ду ахын, а то он это бы сахалы, тух тахте был хай, сахалы ты нахте, не был нахвите, пицца, он это блин был, хамы был ко мне, то гостах, то багастах, он билет турете чай был, имбидах чай. Имбидах. Да, блин, малин, да, همه بیلی بیت تو ورکن دیدی برو بلند کرده چه هکر جبلیم براتن همسین کرده بیت تو کدوم جاید بر بلیل بیست کلر منتن جا همسین کرده بیت یه اما استان بیان تو نشدم کپا جو بود تاوی پی ات بلیل جا بودن بهت نه جا من نتن هی بینیه ته اون کتره هم پیش کرده بو بیل است بیت لوک تاگه ته Онна, тоқпар да кенде ха? Тоқпар. Ананас, ананас соға, мөт, игнорас приправалар. Ол бұра тоқ құтықпа. Кимчи соғы құқта чу, таматны пасту ар. Ол тоқты біле ресторанға қаса тақы меманды болады. Бәккетан ұлды бұл дебет. Осты күне, Холасты жұрттан өстіп мені? Конечно. Өстірдік мені? Ой, бұтын дәкеттен жөй болады че. Ол бұра, ордан қала алдан асының күнер түнділі еген мүші болады че. Әрі әттен мәндік мендегі асас мәнік бар, орды баққа біләк болықта. Әл бақ байын ұғарға үнші ордыр. Деу оқ, кейсі тұрам бағыр. Оны өтті білден тұрар, де... Пицца. Сақатықтылды бұд, Италия, аха. Пицца бұтын бар болай бұд, бұд пицца бұтын бейгі олық бұлайдар ғалы классическая пицца нағын бұдте. Тұттықа оның тұрағы жақтақ, әкірі үйіне оқта бұл. Сырдақ, пицца боларын бұл. Тұқта әтеді қал бұл әтеді қал.
Бля, бля, бля. Стоус куда берем на пить-то? Бу, куда работаем? Мы по-другому надо разобрать эту хпирали, потинек. Тахчинек. Базилик. Помидоры, нам надо лута. Он эти чёрные. Нам надо к ним барбундиан, туда бежать миллиард, миллиард было. Это базилик, пить-то? Это базилик, он на помидор ден. Да, я этим как-то анрктик дополняет дыр тохтар ингредиентов. Албора помидоры, то она баха базилика, имеет она ханая куту. Да, я этим дополняет ден. Хаян там робалан курарим улох. Блин, мне к конюри пить сейчас хадар ги, мне сыр, то на помидор бежать, мне это куту вот там на хадар улох. Остамин бар бундиан кимер улох, амта на биллера это. Он на чай биден? Он на биллера турет мне. Эти тесты не хембара мы пили, а тут он на чай девять. Вот я не имею беда чай быть. Чахчик там был мандык. Хантан дар тонган калла хайни шой бор. А дар он ду ханатым, да? Я хембара мы оба бля. Тонган кал бипе ханатым. Ого, баханга жалхана. Олох мане үйге хаспытын деп эле. Иккилиң барды тоғыстылыры хунка, хирейң барды тоң-тоң болыр, ана топтарда кэх, ох. Мандак сык-сыкча жия хүйра, оғы дүзі бүкенге үгіз кейі біленже сүйрек әдел болуқта, бағанеттен кәлі көнді қадар олох. О, кәнеттен ерге олох оғу бәрі бит. Ол бұр, ана тымны ярғынды менден ғанды бұлаққаны мүндік чайын осыдан еға. Жүші бұл көмілер. Бұл бігені ембиддәғ, лимоннағ, онына дөліхеннағ дөбілден тұралық. Онын ембиддәғ. Витаминдерінден олық долыр бай чай болар. Эдвард тұтты бігі бір бітек күттіңіл бұл кірмақтанда бұл ұнытттан жа күрәтшісі бітігер бағаны. Михаил Емихаме әджетан кірбікір бар бұл кірмақтан. Тұн күрәтшілігі теметі астастан, онына хөбдір жағатынан жарықтының, асас түргітер болана экспериментнан тохтондор тамакка хлобра ботом ярган нахатна имбири туханан хангаттан ханган дигирини алан астан буролан ихин он ол курдук астыргыт же курдук ол хотор эме хангаттан ханга ингредиенттер хангаттан ханга опыт кирен истен оннаттан дарбай болунду де нашуе ана болду оттон Эдвард шахчыдан оттон ус кеге бу кухняга бетин каддык жаханара битте ол бебер интерес бар да бастайын кетти деп ол Олох астастыр гөр ола уст күрдүктө. Ола уана жар күрдүк астыр анаттан. Оны билген туура хайва кухна аттан жүй астастыр гөтү жүй кемен хәчче бар болот так булар буяк. Аха, анаттан эң хабы маннык аяр тутар үлләр эң хас стилере багарабын. Анаттан сама сүрүнө эң ха же кергән дөрөбене. Дөрөбе бар була даганы барда хем бик каллар. Күндүк рәше бит, менен биге ашыктар бере битен түмүктүбүт, эң хабар кетигер, миннегестик аһаң дейбит. Аныгызга көз сөйкәдер.